Ndani okulinji tikudalira inu okulinji. Nkhani zoonesesa kuti anthu amene ali ndi chakudya, komanso kuwasamalira pa msasa odikirira ndi zina ndi zina ndithu zimene zimafunikira ndithu pa ulendo, koma transport yokhayi imatenga ndithu 16.8 billion kwacha. Ndiye tanena apa pakuti ndalamayi inali 24.7 biliyoni kwacha yoti ilowe magawo osiyanasiyana othandizira kuti mwina anthu Amalawi ofikira 15,000 afike kuno ndithu ku Malawi. Ndipo pa imeneyi 16.8 biliyoni amati ikhale ndithu yoti ikulowa ku transport. Ndiye pofika pa 16 July, boma, malipoti ndithu akuonetsa kuti yapanga, yabweretsa kuno kumudzi, pa Chingerezi timati yapanga repatriate, Amalawi okwana 45,085 pogwiritsa ntchito ndalama zokwana 9 billion kwacha, zomwe 3 billion yaperekedwa ndithu ndi anthu akufuna kwabwino ngati cash, komanso magawo osiyanasiyana othandizirapo ya ife tithandiza zakudya, ife tithandizira magawo awa. Ndiye tikayang'ananso bungwe limeneli, nthambi imene ya DoDMA, ikuonetsa ndithu kuti mafigures zake akuonetsa ndithu kuti Amalawi okwana 55,033 ndi amene atengedwa ndithu kuchoka mdziko la South Africa kufikira kuno kumudzi pofika pa 30 July chaka chino cha 2026, chomwe ndi chiwerengero chokwera kwambiri poyerekeza ndi chomwe chinakhazikitsidwa malingananso ndi ndondomeko ya chuma imene tikuyenera apapa. Ndiye nkhani yathu yayikulu imene tabwera nayo pano ndi imene yonena kuti mu Juni, nthambi ya DoDMA inanena kuti ikufunika 24.7 billion kwacha kuti ibweretse Amalawi ofikira 15,000. Pano Amalawi okwana opyola 40,000 ndi amene abwera kumudzi pogwiritsa ntchito ndalama yokwana 9 billion, yomwe chiwerengero cha anthu ndi chokwera koma ndalama imene imafunikira yomwe yagwira ntchito ndi yochepa, zomwenso zikubweretsa ndithu mafunso kuti kodi pamene papa mwina kuchita zinthu poyera pa nkhani ya kugwiritsa ntchito ndalama za boma, maka mu ntchito ngati zimenezi za ngozi mwadzidzidzi, kodi zikumayenda bwanji? Kodi zinthu zikubwera mpoyera? Chifukwa tikayang'anisisa mafigures akuoneka ndithu kuti ndi osiyana kwambiri. Ndiye mu studio muno ndilinso ndi Innocent Mphongolo amene ndithu tikhale tikuyendera limodzi ulendo umenewo. Innocent, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino, kaiwe pena? Inenso ndadzuka bwino. Zikomo. Komanso tili ndi atolankhani athu Yohane Simon ku Mangochi uko, tilinso ndi Grace Alinafe Makawa komanso Fales Tambo amene akhalenso akuti iyankhulira ndi Amalawi. Pa line tili ndi a Moses Mkandawire kuchokera ku Nyika Institute, komanso Awire Kambwandira amene ndi mkulu wa Center for Social Accountability and Transparency. Mwina ndisanapite kwa Kambwandira, Innocent, nkhani yagona apa kwambiri ndi nkhani ya ndalama. Boma linabwera mu Juni kunena kuti likufunika 24.7 billion kuti ibweretse Amalawi 15,000. Kufika pa 16 July zinali zoti tabweretsa Amalawi opyola 44,000, koma tagwiritsa ntchito 9 billion. It's not even half the amount imene imafunikira kubweretsa anthu 15,000. Nkhani yayikulu ndi imeneyi, kuti ndalama zaboma, mwina nkhani za emergency, zikuvuta pati? Sitinawerengere bwino kapena mwina zimene zinso zikutiwunikira chani pa ndalama zimene zimakhala zikutchulidwa kuti zikufunikira kugwira ntchito zina zake, maka tikakamakambako nkhani za ngozi za dzidzidzi ndi magawo ena? I think ili lakhala mwina lili vuto pa zinthu zokhudza boma. I think tikamaona boma, machitidwe yake a zinthu, mwina ndi kupanga zomwezo kupanga mwina a private citizen, zimapereka mwina result yofanana koma cost yosiyana. Sitimadziwa kuti mwina kumbali ya boma ma calculations yawo amayenda motani. Koma ine in this case ndimaona ngati kuti kumbali ya boma zinthu zimenena kukhala zotsikirapo mtengo, zikuyenera kukhala zotsikirako mtengo. Chifukwa chani zikuyenera kukhala zotsikirako mtengo? Chifukwa kuchoka South Africa bwera kuno, I think nkhani za forex zimene kukhala zili involved. Now boma silingapite pa black market, boma likuyenera kupanga through bank imene imakhala yotsikirapo. Mwina ma private citizens akhoza kukhala they are desperate, akhoza kuyuza mwina black market just to get that forex. So mukhoza kuona kuti cost yokwera ikuyenera kukhala kwa ma private citizens. Komano kunoko most of the times zimakhala zosiyana, even mwina ma buildings, kuti a sukulu iyi ya boma, akamakuza nditi sukulu iyi tamangira mwina olo 500 million kwacha, 500 million kwacha yomweyo uwona kuti sukulu ya private imene yamangidwa ndalama zake ndi zosiyana kwambiri. Ndakhala ngati ndiyamba kozungulirazungulira, komano the point I'm driving at is ndalamayi ikhoza kukhala apa paikuoneka kuti yatsika, anthu amene abwera ndi ambiri chifukwa cha involvement ya anthu akufuna kwabwino. Panali anthu ambiri akufuna kwabwino amene amabwera kuthandizira boma kuti ya, ife titumiza mabasi kaya ndi 10, ife titumiza mabasi mwakuti, ife titumiza mwina tipanga zakuti, tipanga zakuti, tipanga zakuti. So mukaona anthu amene ajawo, chiwerengero chawo mwina amene abweranso ndi gulu limene lija akhoza kukhala kuti ndi ochulukirapo kuphatikiza ndi amene anapanga plan ya boma, ndifake mwina afika afika pamene afika apa. Now nkhani ino imene apapa yatsala yokuti mwina tikambirane kapena mwina boma litiuze ndi nkhani yonena kuti poti anapanga plan anthu 10 to 15,000, budget yake inali 24 billion, padakali pano anthu 45,000 abwera. Ayi, pano tipa 55. 55,000 abwera ndi 9 billion kwacha. Kodi plan yawo ndiyotani boma? Chifukwa limafuna lipange repatriate anthu 15,000, kodi latseka kuti basi apapa ndiye kuti ndondomeko yathuyi tayimitsa kaye pa budget imene anapanga, kapena akupitirizabe kuti angomalizabe 24 billion imene inayikidwa kuti igwire ntchito? So ndi zinthu zimenezo zimene tikuyenera kuyang'ana. Chinthu chachiwiri nchonena kuti I think tinamvapo anthu enanso akumadzuka ku parliament ndi malo ena kumanena, kumapanga question kuti kodi aboma chifukwa chani mwina munthu mmodzi, cost yotengera munthu mmodzi South Africa kubwera kuno, mabasi ake omweyo amene anthu ena amayuza private, kwa mwina cost imapeza kuti mwina ndi times 2 or even so triple the amount imene anthu amalipira mwanomo. So the explanations somehow makaoneka ngati kuti mwina sakumvekabe bwinobwino. Komabe all in all, 9 billion has been spent on the government, ndalama yochepa, anthu ambiri, thanks to the private citizens amenenso anayikapo dzanja, makampani osiyanasiyana, mabanki anayikapo dzanja. Boma should capitalize on that kuti lipangenso yo reduce its spending, asangonena kuti timalizabe 24 billion. I think pena pake tipayang'aneno bwinobwino. Chabwino. Akambwandira, mwadzuka bwanji? Tadzuka kaya, inu mwadzuka bwanji? Ndadzukanso bwino. Amkandawire, mwadzuka bwanji? Mwadzuka, mwadzuka bwanji? Ndi Amalawi onsenso adzuka bwanji? Ayi, ifenso tadzuka bwino ndithu kuno ku Times. Ndiyambe ndi Akambwandira. Nkhani ndi imeneyi, tikuyang'ana ntchito imene ikugwirika ili mkati, komanso ndalama mmene zikugwiritsidwira ntchito. Mwina choyambirira Conclusion yanga ndionena kuti pamene paja pakuoneka kuti pafufuzidwe, ndalama zija anthu ena alowererapo ndithu. And ndimafuna ndimalizitse ndikunena kuti ndikuona ngati kuti ntchito imeneyi mwina ikhale ndi cut off point. Abomawo abwere poyera kunena kuti pofika tsiku lakuti aliyense amene afuna kubwera kuno kumudzi akhale kuti wabwera poyera, timuthandize, chifukwa chonena kuti zikuoneka kuti anthu ena tsopano akugwiritsa ntchito repatriation policy imeneyi ngati njira yofuna kumaberanso mwina Amalawi. Ndime pamenepo, zikomo kwambiri. Ndathokoza kwambiri, Akambwandira. Amkandawire, mwinanso mukuiona motani nkhani imeneyi? Ya, choyambirira ndithokoze kwambiri kuti mwandika pa program imeneyi. Chachiwiri ndithokozenso kuti anzathu Amalawi amene ali maiko osiyanasiyana, makamaka amene ali ku South Africa, ataonekedwa mavuto amene achitika ku South Africa ko, boma linalowererapo kuti at least tiathandize ngati nzika za Malawi. Chinthu chimenechi nchofunikira kwambiri, chifukwa mmene anenera anzanga akambwandira kuti ndi udindo wa boma kuonetsetsa kuti Amalawi wina aliyense pamene ali, ngati wali m'mavuto, boma liyenera kulowelerapo. Pamenepo tithokoze kwambiri. Komano kulingana ndi nkhani ya disaster kapena ngozi, chifukwa ni nchikhulupiriro kuti wina aliyense kuMalawi kunoko sanadziwe kuti ku South Africa kutha kuchitika xenophobia. Choyambirira chimenecho, nchifukwa chake tikuchitcha, tikumatchula kuti iyi ndi disaster, xenophobic attacks zimene zachitika ku South Africa ako. Tipepesa anzathu amene aluza miyoyo yawo ku South Africa ako, amene aluza katundu, tipepese kwambiri, chifukwa palibe amene anadziwa kuti zitha kutero. Boma linaperekadi budget yake kuyambirirako kuti 24 billion imene mwaneneramo, koma anthu nkukhala 15,000. Ndi nchikhulupirironso kuti nthawi imeneyo pamene aboma amapereka budget imeneyi, I think anali asakudziwa kuti Amalawi ndi angati. Inangokhala estimation chabe kuti mwina pakati pa 10,000 ndi 15,000. Koma pambuyo pake tikudziwa kuti, amene tamva kuti malipoti akunena kuti mpaka na 55,000, mwinanso kupyoleranso, Amalawi amene ali ku South Africa amene afunika kuti ndithu abwerere ku Malawi kunoko. 55,000 ndi amene abwera kale, koma ndikhulupirira kuti so kuli pena ni pena amene asanabwere, amene afunikanso kuti abwere kunoko. Komano funso nkumanena kuti 24 billion imene imayembekezera kubweretsa anthu 15,000, komano anthu amene abwera 55,000, koma ndalama imene agwiritsidwa ntchito ndi 9 billion kapena figure ngati imene loro, ndiye chifukwa chani 24 billion? Mafunso ayenera kufunsidwa ndi wina aliyense, makamaka ifeyo kunoko kwathu ku Malawi, chifukwa choti tikulimbana ndi zinthu zokhuzana ndi openness, transparency and accountability. Openness ndikunena kuti boma lizipereka information kwa wina aliyense. Transparency kunena kuti azipereka information yofunikira, reliable information, accurate information to the people of Malawi. Accountability ndionena kuti amene akupereka information iyo akhalenso ndi nthawi yoti atha kuzayankha mafunso akamabwera, ngati apapa amene Amalawi akufunsira, azinzathu aku DoDMA akhale being accountable enough. It's under obligation to be accountable kuti information imene zinapereka ija, zifukwa zake zakuti zakuti zakuti, chifukwa kupanda kufotokoza, mafunso apitirirabe kuti ndalama iyi mumafuna mupange nayo chani? Mwina it was not the agenda yoti kapena kuti adzapepo, koma chimene chikufunika kwambiri ndikufotokoza kuti timaganizira choncho pa zifukwa zakuti zakuti. One, mmene tanenera muja kuti boma ndi ili ndi mphamvu zopanga mabajeti ndi zina zotero, koma tikamapitanso ku ma framework ena amene achitika pa dziko lapansi, for example the Sendai Framework on Disaster Risk Reduction, ndi framework ya pa dziko lonse lapansi limene adagwirizana United Nations, imene adachita adopt mu 2015, 18 March ngati sakulakwitsa, imanena kuti boma litha kupanga ma program ngati awawa kuti ithandize nthawi ya disaster, koma ntchito yoti ichitike si ya boma yokha. Boma can only lead, pamene ena atha kubwerapo, ngati ma private sector atha kubwerapo, ngati anthu wamba atha kubwerapo, and different stakeholders kuthandizira kuti disaster ngati imeneyi isachitikenso or kapena kuti tichite reduce, kuti anthu asavutike kwambiri. So in this case I would say kuti aboma anapereka 24 billion, kwa ife ma private sector, kwa ife Amalawi ena ndi ena kuti tilowererepo, tithandizire. And ndithokoze kwambiriso amene analowererapo, ulendo wa Dr Mpinganjirawo, ulendo wa Bushiriwo ndi ena Amalawi ambiri amene athandizira kuti Amalawi athe kubwerera kuchoka ku South Africa kubwera kunoko. Tithokoze kwambiri pa zifukwa zimenezi, ndipo tipempheso kuti kutsogolo kunoko disaster ikazachitika ngati iyi, tatiyeni tithandizane ndi boma, chifukwa boma ngakhalebe likutchula za ndalamazi, ndalama boma lilibe. Kunena chilungamo, taxpayers money, mutati muone ma budget imene alili, ndalama imakhala yochepa kwambiri. Ndipo chifukwa chake pakufunika kuti ma private sector ndi ena otero alowererepo. Koma the most important thing is, how transparent are we? How open are we? How accountable are we in whatsoever we are doing? I think that's very important, because ndalama zimene tikunenazo ndi taxpayers money. Ndi chimenechi nchofunikira kwambiri pa nthawi ino. Tisiye kaye, ndibweranso mukatipasa mpata. Thank you. Chabwino, ndibwerere pang'ono kwa Akambwandira. Nkhani yomweyi yomwe munafotokoza, Mkandawirenso akamba zimenezi, nkhani za transparency. Tikayang'ana, tiyamikire inde momwe wanenera wina aliyense mpulogalamu muno kuti ndi ntchito yabwino, kubweretsa kuno kumudzi Amalawi opyola 50,000 si chinthu chamasewera. I think ngati dziko mbali ina tachita bwino kuti tapyola ngakhale chiwerengero chimene chinayikidwa. Koma tikayang'anano ku nkhani za ndalama zimenezi, 24 biliyoni, apa tikukamba za 9 biliyoni, mwina zikutiwunikira chani pa nkhani ya kagwiritsidwe ka ntchito ka ndalama za boma, maka pa nkhani za ma emergency zimenezi? Chifukwa timamva si ku South Africa kokha, ngakhale ku Malawi kuno, kaya kukachitika ngozi zogwa mwadzidzidzi monga madzi osefukira ndi zotero, kumatchulidwa ndithu mabiliyoni, zikufunika motere, zikufunika motere. Nthawi zambiri sitimazifikira nkomwe. Komano mwina pa nkhani ya transparency tikuyika mbayi, zikuti ikapati ngati dziko? Funso labwino kwambiri. I think pa nkhani yochita zinthu poyera pamene ngozi zadzidzidzi zagwa, ngati dziko ndikuona kuti sitikuchita bwino. Tinafotokoza kunena kuti akaka tsiku oyamba, ndikumbukira nthawi inaso kutachitika cyclone, amamanga ma toilet. Ndiye umati ukamamva mitengo ya ma toilet ija, iwenso wekha nkumachita tsembo kuti, "Ah, mitengo imeneyi zikukhala bwanji?" So ndikuona ngati kuti kawiri kawiri zimaoneka kunena kuti kukagwa ngozi zadzidzidzi, anthu amatengerapo mwayi, amatengerapo mwayi kunena kuti ndiye kuti sipakhala accountability, sipakhala kuti kodi ndalama zake zagwira bwanji. Ndiye kuopsa kwake nkonena kuti zimene zimapangisanso kunena kuti anthu ena amene akutithandiza, amatithandiza, abwerere mbuyo, chifukwa chonena kuti sakhala nafe chikhulupiriro kunena kuti anthu awa kawiri kawiri tikathandiza ndi ndalama izi, ndalama izi zimayenera zimathera m'matumba mwa anthu ena, sizifikira anthu amene akuyenera kulandira chithandizo. Ndiye mwina mukandifunsa kuti zikutika pati, sizikuyika kuti pabwino ndithu, zikuwononga mbiri ya dziko. Koma ndimafuna ndinene kuti takhala tikunena kupita mtsogolo kunena kuti nthawi yakwana tsopano nena kuti mwina nkhani za ma emergency, humanitarian ndi zina zotero, tizionetsetsa kunena kuti kumene kuja mwina tayikamo component ya social accountability, ndicho linga chonena kuti tisamabwere pamene zinthu zitawonongeka kale nkumakambirana. Komano ngati muli social accountability, ndiye kuti ngati wina amene amafuna awononge, zimathandizira kuti zimene zija zisachitike. Ndime pamenepo, zikomo kwambiri. Innocent, nkhani ndi imeneyi tikukamba. Mbali ina chinthu chabwino, koma monga afotokozera ena, nkhani za transparency, ngati dziko, chifukwa ndalama tiziyika bwanji? Ndinene kuti nkhani za siri tikuyenera kuyika chidwi chotani kapena tikuyenera kusamalitsa motani pa nkhani zimenezi za kagwiritsidwe ntchito ka ndalama za boma? Tikamatchula ndalama zimenezi ni ntchito imene tikuyika, kapena ndinene kuti masamu akutivuta, tikumbapanga overestimate, koma 9 billion to 24 billion, tinenebe kuti tikupanga mwina masamu sitinapange calculate bwino? Pena pake zinthu zimene zimakhala zodabwitsa, muja ndimafotokozera kuyambirira, I think boma sindikudziwa kuti planning yawo ka budgeting yawo imayenda mwa mtundu wanji, kapenanso even mwina resource mobilization yawo imayenda mwa mtundu wanji. Zija ndimakamba poyambirira kuti olo atakhala akumanga toilet ya boma, pa sukulu ya boma toilet, ndalama zimene atakuuzeni kuti toilet iyi tamangira zimakwana mwina munthu wamba kumanga nyumba yake. Inenu afanene kuti dziko lathu ndi dziko limene ndi losauka. Pa maiko tili pa number 6 panopa ngati dziko losauka pa dziko lonse lapansi. So dziko losauka, pena pake, when it comes to spending, I think pakuyenera pazikhala, tizikhala cautious ndi spending yathu. Tisamapange spending ngati kuti ifeyo ndi anthu amene tili ochita bwino kapena tili ndi ndalama zambirimbiri. Ndalama zimene timagwiritsa ntchito kuno ku Malawi kawirikawiri zimakhala zoti atithandiza madonors kapena apo ayi ndi ndalama zimene imakhala misonkho ya Amalawi. Amalawi amadandaula, amafinyika mwina ku nkhani ya misonkho, kukanika ndithu kupuma bwinobwino kuti ife misonkho ndetaphinyika. Mwina titakhala kuti tikupanga check zinthu ngati zimene zizi za expenditures, in terms of ma disasters kapena even iso development imene tidzipanga spend according to mmene ife chuma chathu chilili, mwina bwezi nkhani zina za misonkhozi ululu wake ulocheperapo. Komano timangopita flat out, ayayi, pa dziko lonse lapansi ndondomeko zake ndi zimene zizi. Ife sitingafanane ndi dziko lonse lapansi chifukwa chonena kuti mapezedwe athu ndi otsimphina. Tinakhala mapezedwe athu ndi abwinobwino, koma nati dziko lonse lapansi limapanga calculate chonchi kapena limagwiritsa ntchito ndondomeko ngati izizi, bwezi zilizo apanga sense. Komano ifeyo, I think machidwe athu a zinthu amakhala odabwitsa, machidwe athu a zinthu amakhala opereka kuchikayiko china. Mmene afotokozera akambwandira, I think pakangokhala kuti kumalawi kuno kuli disaster, pamabwera zinthu ngati zimenezizi. Remember nthawi ya COVID, ayayi, ena mamaski anatani, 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 ndalama zimene zimapanga. Ndinamva bwene funso ku Nyumba ya Malamulo akufunsa kuti kodi munthu mmodzi akubwera kunoko, I think boma ndalama zimene limatchula ndi mmene reality on the ground zilili? Anafunsa funso limene lolo, mayankho ake osamveka bwinobwino. Kodi tipitirira kumayenda moteromo? Ine ndimaona ngati kuti tizindikire kuti ife ndi dziko limene ndilovutika, ndi dziko limene timadalira thandizo la anthu ena, komanso timadalira kutolera misonkho kwa Amalawi amene amadandaula kalenso misonkho imene akuperekayo. Ndiye kuti tipitirire kumapanikiza kuti mwina anthu ena ake angokhala comfortable, anthu ena ake mwina akhale extravagant, I think zimenezo si zinthu zoyenda bwinobwino. Chinthu china chimene wafuna ndinene nchonena kuti kodi chinatipangitsa kuti tinene kuti plan yathu ndiyobweretsa anthu 10 to 15,000 chinali chani? Chinali demand ya anthu, kuti anthu amene timaona ngati akufuna repatriation ndi figure yake imeneyo, kapena anali ma resources amene amatipanga restrict kuti okay, ifeyo tikuona titenge anthu 15,000? Pamene popo atapangapo explain, chifukwa ngati demand ya anthu obwera inali ya 15,000, kodi anthu ena awawa 40,000 ewa achokera pati? Are we really repatriating Amalawi amene ali affected? We need to have an explanation mu zinthu zonsezo. Akambwandira nakambaponso za cut off point. Yes. Kodi tingochipanga chinthu chikukhala open, munthu uti akhoza kunyamuka lero kupita kukapanga business ku South Africa, kutumiza katundu wake, transport ndikumperewera, ndikukakhala malo ena ake kunati akudikira boma litani, lintumizire basi, akwere, adzibwera? Zinthu ngati zimenezozo, how are we checking all those things? So pena pake let's be serious ngati Amalawi. Tikudalira ndalama zopempha, tikudalira ndalama za misonkho ya Amalawi amene akuvutika kale. Tisapange zinthu zongokhala ngati kuti ndalama zikugwa pena pake, basi kungogwa phi, wina wake sakumva nazo kupweteka. Aliyense amene akupanga contribute ku ndalama zimenezizi akumva nazo kupweteka. So kufotokoza kwabwinobwino ndikufunika kwambiri. Chabwino. Nkhani ndi imeneyo. Posachedwa apa tikhalenso tikumva kuchokera kwa atolankhani athu amene nawonso ali m'maderamo ndithu, kumva maganizo kuchokera kwa Amalawi. Koma mwina pakadali pano nditabwerera, tipite kaye koma ku Ntchisi uku, chifukwa Abdul Kalonga nayenso ali ready pamenepo pa line kuti acheze ndi Amalawi. Abdul, wadzuka bwanji? Ndadzuka kaini, mwadzuka bwanji kumene? Tadzukanso bwino. Ndikupatse mpata ucheze ndi Amalawi. Zikomo kwambiri. Ife apa tili ndi Amalawi ndithu awiri amene akufuna ayikeponso maganizo pamutu umene tikukambirana mtsiku la lero. Mwina choyambirira tikudziweni. Ine ndine Nixon Phiri kuno kuNtchisi. Chimene tikudabwapo nchakuti anthu amenewa, ndalama zimenezi, mmene mayendetsedwe ake tiona ngati sauziyendetsa bwino. Chifukwa chani? Nkhani ili motere: ndalama imene yatuluka panthu 55 billion, 55,000, ndalama ituluka 9 billion. Kodi 15 billion iyi kusonyeza igwira ntchito yanji, kapena ali ncholinga chanji aboma kuti ndalama zimene aziyendetsa motani? Mukuona kuti ndalama zimenezi pali chilungamo pamomwe zagwiritsidwira ntchito? Ineyo noona kuti chilungamo palibe. Tingufuna kupondereza Malawi. Ife ndife anthu osauka. Sitimatiganizira kuti kodi anthu amapezana mavuto otani, and timabizinesi tathu ting'oting'ono, koma msonkho mutengo utikwezera. Zimenezo zinthu zimene ifeyo tikudandaulapo. Nkofunika bwanji kuti mwina pachitike kafukufuku pamomwe ndalama zidzagwiritsidwira ntchito? Pamenepo Amalawi adaona. Amalawi si sikale lijayi. Panopa Malawi simunganzungulire chilichonse. Mmalawi chimene mupanga, Mmalawi akakhala kuzindikira. Ndiye pamenepo mukhalenso muganiza kuti kodi chimene tikuchitayi tingazungulira Malawi? Pamenepa mpofunika papangidwe kafukufuku, ndalama zimenezo zituluke, tizionetsetse kumene zikupita, osaponderezana ayi. Mabizinesi athu nang'ono-ang'ono. Tathokoza. Tikudziwe? Ine dzina ndine Madalo Malomo. Zikomo. Mukuona kuti pali chilungamo pomwe ndalama zothandizira Malawi kuchokera dziko la South Africa zagwiritsidwira ntchito? Ineyo nkuona kwanga ndikuona kuti ndalama zidachuluka. Anthu otuluka ochoka ku Joni bwera kuno akuchepa. Kodi ndalama zinazo zili kuti? Chabwino. Inu mukuona kuti ndikofunika bwanji kuti pachitike kafukufuku pa ndalama zimenezi zimene zagwiritsidwira ntchito? Ineyo nkuona kwanga ndikuona ngati kuti ndikufunika kafukufuku. Kodi ndalama zimenezi zili kuti, zapita kuti, zagwira ntchito yanji? Chabwino. Mmenemo ndimene tachezera ndithu ndi Amalawi ochokera mboma lino la Ntchisi. Ndathokoza kwambiri, Abdul Kalonga. Zikomo kwambiri. Ameneyo mtolankhani wathu Abdul Kalonga kuchokera ku Mchisi, kumvanso maganizo ochokera kwa Malawi. Koma mwina kwa amene angoti yambira pakati, mwinanso tipange clarify kuti 9 billion iyi ndi imene inanenedwa pamene inatenga anthu 44,000 ndi tiana take. Komano pofikira pano dziko la Malawi, kudzera mu ntchito imeneyi, anthu amene abwera kuno ndi 55 billion. Koma pofika pa 16 July, anthu 44 billion I mean, anthu 55,000 ndi amene abwera kufikira pa 30 July. Komano pofika pa 16 July, anthu 44,000 ndi amene anali kuti abwera mdziko muno pogwiritsa ntchito ndalama yokwana 9 billion kwacha imene yagwira ntchito. Boma linayerekeza kuti ntchito yonse yotenga anthu 15,000 ilowe ndalama zokwana 24.7 billion. Komano anthu amene abwera pa 44,000 amene abwera, inali itagwiritsa ntchito 9 billion ndi zinanso zochokera ku mabungwe osiyanasiyana. Mwina kungowunikirana pamenepopo kuti tisakhangatinso tikusocheretsa Amalawi pena ndi pena. Chabwino, mwina ndibwerere kwa Amkandawire pamene tikupita kumapeto ndi pulogalamu yathu. Tikamayang'ana chitsogolo, pakadali pano mwina tionetsetse bwanji kuti nkhani za transparency and accountability zikuchitika ndithu mpaka pakagwiritsidwe ntchito ka ndalama za boma, makamakaso tikamayang'ana ntchito zimenezi zokhudza ma emergency ngati amenewawa? Tingaonetsetse motani kuti kachitidwe ka zinthu poyera kakuchitika mu ntchito ngati zimenezi? Ya, mmene ndanenera kale kuti disaster ikamachitika, palibe amene amadziwa kuti wanu anthu amwalira angati, palibe amene amadziwa kuti katundu awonongeka mwa mtundu wanji ndi zina zotero. Ndiye anzathu, makamaka ngati ku DoDMA, amatha kubweretsa what we call an estimation, estimated figure. In this case, 24 billion is an estimated figure, number one. Number two, ndinena kuti estimated figure ija ikakhala kuti yafika, pafunikano tsopano kukhala ndi ndondomeko yake yabwinobwino yochita ma calculations bwinobwino mu office, ndikubweranso kwa Amalawi kuwauza kuti estimated figure iyi inali choncho, koma mmene tikuonera apapa in terms of actual figure imene tingathe kuononga. kapena ithandizire pa disaster imeneyi ifunika ndalama ngati mwakuti mwakuti. Kufotokoza kwa Malawi, kuwauza Amalawi ndi si chinthu chovuta, chifukwa mukamauza Amalawi zidzakhala kuna kuti inunso mukuzichita protect, komanso mukuchita demystify ma perceptions amene amakhalapo kuti kodi mwina kuti wina walowesapo dzanja lake pa ndalama zimenezi. Fa ndalama zimene tikunenazi ni ndalama za Malawi, za misonkho, mmene nanenera anzanga kuti misonkho imene Amalawi akupereka ena kuphinjika kwambiri. Ndiye pamene tikunkana mapita kuchitsogolo, tiyesetse kwambiri kuti Amalawi ayenera kuti tizawuza chilungamo, komanso tionesetse kuti ma figure amene tikuwauzawo, tsiku limodzi funso likakhala kuti labwera, we are going to be accountable, we are going to explain and we will take responsibility as officials. I think if we take that, that will be very important. Komanso tisangosiyira anzathu akuboma kapena anzathu akudogoma. Ifenso Amalawi pena paliponse, Chitipa, Nsanje, Mchinji, Likoma, tisangokhala ino osafunsa mafunso. Tiyeni tifunse mafunso, chifukwa tikatero ndikuti we are involved in what we call active citizenship, chifukwa kungolira popanda kufunsa mafunso sizithandiza. Koma tatiye tiyesese kuti munanena 24 billion, koma panopa anthu amene abwe 24 billion, anthu manena kuti 10,000 kapena 15,000, koma panopa mwabwesa 55,000 pamene tagwisa ntchito 9 billion. Kuti ndalama inayi yapita kuti? Ndipo ndalama iyi munayiganizira bwanji? Tikamatero ndikukhulupirira kuti democracy yathu ipita patsogolo. Koma tiyesesanso kuti wina aliyense is involved in the management and administration of our own public affairs, and in that way it will also increase the very same openness, transparency and accountability that we're talking about, chifukwa tisangokhala phwi popanda kumafunsa mafunso, makamaka kwa atsogoleri athu kapena wina aliyense amene ali kutsogolo. Chinanso, pamene tikunkana mapita kutsogolo, ndinanenapo za Sendai Framework ya UN ndi zina zotero zimene dziko la Malawi nayonso is a state party to. Disaster ikachitika ngati imene ichatikira umumu choncho, boma likhala patsogolo in terms of leading, in terms of planning and so on and so forth. Koma pamene boma likupita patsogolo, tatiye the private sector should also be able to come in and other stakeholders should also be able to come in as it has happened. Chinthu chofunikira kwambiri chitsogolochi, tatiye tionesetse kuti tikutenga nawo mbali, tikuthandizira boma lathu, tikuthandiza nzika zathu kuti disaster ikhale ngati yachepako, loss of life ikhale ngati yachepako, tathandizira wina aliyense. Komano komanso chomalizira chenicheni chenera kuti anthu amenenso abwera kuchoka ku South Africa, in this case we're talking about South Africa, tionesese kuti abweresa maluso awo osiyanasiyana, kuti tingachite integrate bwanji, kuti maluso amenewo tingagwise ntchito motani. Ndi chinthu chofunikira kwambiri. Tisangonena za transparency yokha ayi, koma tionesenso kuti what is it that we can benefit from these people that have come back from so many countries, and in this case we're talking about South Africa, where they've come back. They've gained some skills, they've gained some knowledge, and we need to plow back that kind of knowledge in our own communities. I think that's very important. Finally, from me is mene ananena anzangawo kunena kuti tatiye tikhale ndi cut off point. We can't continue 6 months, one year pamene tikunena nkhani ngati iyi ayi. Tikhale ndi cut off point. Mwina boma litha kuyika one month from today or 2 months from today, kuti ngati wina aliyense ku Malawi amene ali ku South Africa, ngati boma layika one month sabwera kuzera ku embassy kapena ku camp ina iliyonse, munthu amene yoyo ndiye kuti kutsogolo ukuku azapanga, azachita repatriate yekha. Boma linapereka mpata, ndiye boma mpata wake uja watani, period ija yatha. Chabwino. I think it's very important also to look at that. Ndathokoza kwambiri, Moses Mkandawire. Zikomo kwambiri. Akambwandira, pamenenso tikumaliza, what is the cost of not being transparency pa nkhani ngati zimenezi, makaso tikamayang'ana kagwiritsidwe ntchito ka ndalama za boma? Ndipo kupita chitsogolo tichite motani pofuna kuonetsetsa kuti pali chilungamo komanso kuchita zinthu poyera, maka pamene tikugwiritsa ntchito ndalama za boma, ngakhale ma emergency amene timadziwa kuti zimadza mwadzidzidzi? Zikomo kwambiri. I think inenso kuyankhula kwanga kusiyana kwambiri ndi ankandawire. Cost yosachita zinthu poyera, cost yake is very huge. Ngati palibe kuchita zinthu poyera, ndiye kuti zachidziwikire katangale amamanga nthenje. Ngati palibe kuchita zinthu poyera, zachidziwikire ndalama zija, thandizo lija silifikira anthu oyenerera amene amayenera kunena kuti athandizire. Ngati palibe kuchita zinthu poyera, ndiye kutinso pamakhala kukayikirana. Nkuona kunena kuti panopa pali kukayikirana, so nkofunikira kwambiri imene ananena Mkandawire kunena kuti government must demonstrate the highest levels of transparency. Ndikukhulupirira kunena kuti anthu ena atha kumaganiza kukhala ngati kuti manambala awa mwina angoyikapo, azenieni samenewo. Izi zimachitika chifukwa chonena kuti boma silikuchita zinthu zake poyera, ndiye maoneka ngati kuti mukubisa. Kupita patsogolo, ndimafuna ndinene kuti mwina choyambirira, mmene anafotokozeranso Ankandawire kunena kuti mwina pakhale cut off point. Ntchitoyi isangokhala kuti ndi ntchito yokupitirira. Tikumva pakanali pano kunena kuti pa tsiku kuti Amalawi enaso okwana 300 akumapitanso ku Joni komweko, akupita ku South Africa. So ngati pakhala, ndiye kuti cut off point, ndiye kuti tipitirirabe kumangoona zinthu zimene tikuona. Komanso tikukhulupirira kunena kuti zonsezi zikatha, ndalama zimenezi ndi misonkho ya Malawi. Tikuyembekezera kunena kuti pakhale audit, pakhale audit, tidziwe kuti kodi ndalamazi zinagwira ntchito motani. Tidziwe, Amalawi adziwe kuti kodi ndalamazi zinagwira ntchito yake moyenerera. Kawiri kawirinso pakachitika audit, ngati sizinayende bwino, sitionanso zilango zikuperekedwa kwa anthu amene sanayendetse bwino. Izi zimene zimapangitsa kuti mchitidwe ngati umenewu mwina uzipitirira. Koma kwakukulukulu tipemphe Amalawi, ndalama zitu ndi zawo. Ndalamazi ndizija kumanena kuti akati apange kuka Airtel Money, tikumaona ndithu tikudulidwa. Ndalamazi ndizija zoti ukati upange ma transaction ku banki, tikuona kuti tikudulidwa. Tikapita kukagula zinthu, misonkho yake ndi imene ikugwira ntchito imeneyi. Ndiye ndi udindo wathu ndithu Amalawi kunena kuti titengepo gawo kumalondoloza, kumafunsa mafunso pamene tikuona kunena kuti sitinakhutire. Ndimafuna mwina ndime pamene. Zikomo kwambiri. Ndathokoza kwambiri, Akambwandira Innocent. Timalize motani nkhani za transparency and accountability, nkhani za kagwiritsidwe ntchito ka ndalama zaboma, komanso pali izi zomwe unafotokozanso kale za cut off point? Pamene tikumaliza, mwina ungatsindike motani? Mwina ndi pange connect kumene amalizira Akambwandira, nkhani yokhudza ndi audit, na kuti audit imakhala yofunika kwambiri pa zinthu ngati zimenezi. However, kumalawi kuno timapezeka kuti ma audit athu amakhala ambuyo kwambiri. We not expect kuti mwina akamamaliza izizi, kaya ndi mu December, even kaya ndi October, November, kuti pachitika audit ndikutipatsa kuti this is how we've spent ndalama zicha. Pamatenga nthawi. Pakatenga nthawi, whatever zimabwera pa audit imeneija zimakhala kuti anthu alibe nazonso chidwi kwenikweni, mwinanso ayiwala kuti kodi ndalama izizi amapanga audit izi ndi ziti. So I think that's one way so imene imapangitsa kuti anthu azikhala careless and kugwiritsa ntchito ndalama zaboma. Chinthu china nchonena kuti tinaonako nkhani ya COVID-19, ma funds a nthawi imeneyi, anthu angapo anamangidwa, anthu ambiri anamangidwa nkhani zimene zichazo, kwatsekulira milandu, ena kungomangidwa. Up to now tilibe chithunzithunzi kuti kuti zinatha bwanji. Zimene zija zinatha bwanji. Sipanatuluke polisi kuti tinamanga anthu awa, anthu awa tinasiya, sitinapeze ndi zotere, sitinatere, tinapanga reconcile, zinthu zili motere, zili motere. Up to now we don't have that update. Zikundikumbusa kuti ena ake tamvapo ndithu ma being atolankhani, kumatuluka statement yonena kuti ndalama ya boma ikatuluka sibwerera, which also zikutipatsa mantha kuti tikayitchula kuti ndalama ndi 24 billion. Ndizicha tinanena kuti tanena 24 billion, apapa yagwiritsidwa ntchito 9 billion, koma kwabwera anthu ambiri kusiyana ndi amene tinapanga plan pa ujeni. Are we going to continue spending kuti tifike pa 24 billion, kapena no, apapa kha ngati zatiyendera bwino, tibwerere pambuyo tikabweze change kuboma? Tikapange reconcile kuti okay, anthu awa anatithandiza kapena zinatere, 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 pamene pakukhala pamene tikufuna kuti pamasulidwe ndi pamene popo. So ya ndalama ya boma, sikuti tizikhala ndi mtima uchonena kuti ayi, ikatuluka sitikabweza chifukwa adzanena kuti next time tikazapititsa budget adzatikanira. I think tili ndi ka mentality kamene koko. Even iso mabungwe ena amene si aboma amapanganso zomwezi. So I think let's be anthu amene tizidziwa kuti ife ma resources athu timapeza movutikira, unlike anzathu. Anzathu, they can have all that luxury, koma ife ma resources athu timapeza movutikira. Njira zake afotokoza kale akambwandira aja, ndi njira zowawa kwambiri kuti ukangotere pa foni kulandira message, "Takudulani ndalama zakuti, takudulani ndalama zakuti." So zinthu zonse zija tikaziganizira kwambiri, ndi zinthu zopweteka. So chifukwa zimene zijaso ndi zopweteka, I think so tizipanga manage ma resources athu moyenerera. Tindi ma controls abwinobwino, tindi malamulo abwinobwino amayika ma controls, ndondomeko zathu zabwinobwino zimene zikuyenera kuyika ma controls, koma kuti tizigwiritse ntchito kuti zikhale effective, timakhala kuti palibepo chimene tikupanga. Tipempha anzathu aku Nyumba ya Malamulo, I think imenecha kuti Public Accounts Committee, iyi ndi ntchito yonena kuti mwina afunse a DoDMA kuti afotokoze, abwere poyera, akambe kuti zinthu zayenda motere, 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 ma figures iwo akuoneka kuti sakubalansa chifukwa cha izi, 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 izi. Amalawi akhala okondwa. Chabwino, ndithokoze kwambiri Innocent Mpongolo. Timalizire pamenepo programu yathu ya Kulinji, yomwenso ndiyomaliza msabata ino. Ine ndi Benadeta Chiwandamiya, koma ndithokoze koposaposa Awire Kambwandira kuchokera ndithu ku pano pa wireless yathu. Again, back to school means a list of things to buy. Good thing you can shop the whole list for less at PEP. Fresh uniform, ready for a new term at these straight A prices. For the younger ones, short and long sleeve school shirts from just 29,900 kwacha and school pants for 52,900 kwacha, ages 4 to 13. For the more senior students, shirts from 36 Amalawi, kulinji inu, kulinji, kulinji, kumapenya, kumamvetsera.